Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios ke benshoná bo rikamente. Bon bini den otro programa kaminda nos ta kompartí e palabra bibu di Dios. Amen. E palabra ta spiritu i si predik'é manera e ta, e ta hasi efektonan den nos bida, e ta kambia nos, e ta transformá nos. Dios benshoná bo rikamente. Unda ku por ta riba e mundu aki na e momentu aki, sea koriendo bo outo, na trabou, na kas, bo ta den bon sintonia. Nos ta ban skucha un alabansa i despues nos ta ban sigui ku e estudio di evangelionan ku nos ta hibando pa simannan kaba. Nos ta keda na Mateo dieseis, versíkulo, no, Markos ocho, bintishete ku trinta. Nos a wak den programa anterior Mateo dieseis, ku ta papia over di e konfeshon poderoso di Pedro. Nos ta wak kiko Markos ta bisa di esaki. Nos ta toka un alabansa, ya bo ta prepara bo mes i nos ta bin bek den e Palabra di Señor. Señor, laga mi ta un bosero di bo palabra. Mi deseo ta pa mi tra den bo obra. Señor, laga mi ta un bosero di bo palabra. Mi deseo ta pa mi tra den bo obra. Señor, mi ke ta un instrument ku bo ta usa pa proklama. Tuma mi mente i tambe mi kurason i den mi bida bo por manifestá. Yuda mi bandoná tur kos ku ta stroba mi avansá. Ku bo yudansa e por bira realidat pa mi sirbi bo ku libertat. Dios benshoná bo. E kantika ta bisa, Señor, laga mi ta un bosero di bo palabra. Ami ta kere bo duna di ora pidi Dios p'esei. Fuera el a salba bo, bo ta un bosero di Dios. Fuera el a salba bo, bo tin algu ku a kambia den bo, algu ku a wòrdu transformá i bo tin un testimonio di lokual Dios a hasi den bo bida. Amèn. E muher samaritana, el a bai i konta lokual Hesus a revelá na djes den su bida. E demoniado di Gadara, nos tur tin un testimonio, nos tur ta bosero di Dios. Natural, e kantika loke men yama mi pa ta un minister di bo. Amen. Tambe ta bosero di Dios su palabra, pero un mas responsabilidat, un nivel mas haltu di responsabilidat. Dios benshoná bo rikamente i bon bini un bia mas na e programa aki. Nos ta den estudio akinan pa kompartí e palabra di Dios ku bo. Kòrda, si bo no a skucha nos programa anterior i bo ke skucha nan, nos tin un página di YouTube, MMM Bonaire. Riba dje bo ta bai den playlist i bo ta klik riba programa radial bo ta haña tur e mensahenan aki fo'i Mateo kapítulo unu. Ban hasi un orashon i despues nos ta bai den e palabra di Señor den Markos ocho, bintishete te ku trinta. I nos te wak e konfeshon di Pedro, Dios, bo ta grandi, marabiyoso, poderoso. Nos sa ku bo ta bini pronto. Tata, mi ta roga bo, Señor, pa esunnan ku konosé bo kaba, Pa nos por ta prepará, Dios, pa e momento ku Bo bini, nos por bai ku Bo. Esunnan ku no konosé Hesus ainda ku awe, den e dia djawe, Señor, skuchando e mensahe aki, hopi hende por entregá nan kurason i prepará nan mes pa enkuentro ku Bo. Kosnan teribel a bin riba e mundu aki, Dios mio. Nos no ke ta negativo, pero nos un prediká e bèrdat. I pa Bo pueblo, e mundu ku Bo ta prepará, Señor, Bo por mantené nan fe den situashon difísil aki. Bo Palabra haña libertat awe nochi den kada kurason. Revelá Bo mes na kada bida ku ta skuchá nos, Señor. Toka kurasonnan. Komensé di huisio i hustisia i arepentimiento, Dios mio. Produsí esaki, Spiritu Santu, den kada kurason. Mi ta pidi Bo, Tata, i roga Bo yama Bo danki den nòmber di Hesus. Ban lesa na Markos ocho, binishete ku trinta. Wak kon Markos ta trese e konfeshon di Pedro dilanti. I Hesus ku su disipelnan a bai na e pueblito di Sesarea Filipo. I na kaminda e tabata hasi su disipelnan pregunta, bisando nan, Ta ken e hendenan ta bisa ku mi ta? I nan a kontest'é, Juan Boutista. I tin ta bisa, Elías. Ma otro ta bisa, Un di e profetanan. I el a Akinan ta sigui. kasi meskos ku Mateo ku nos a lesa den e programa anterior, pero den Mateo nan ta nombra Jeremías tambe, ku aki den nan no a nombr'é. Nos sigui bai. I el a sigui hasi nan pregunta, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? Pedro a kontestá i a bis'é, Abo ta e Kristu. I el a taha nan striktamente pa no konta niun hende tokante di dje. Amen, abo ta e Kristu. Esei ke ta nifiká abo ta e un ungí di Dios. Abo ta e Mesias. Amen. Na Mateo ta mas amplio den e parti aki, kaminda Hesus ta duna mas deklarashon. Ban wak kon Lukas nuebe, diesocho te bintiun ta bis'é. Markos ta hasi un tiki boknòp, un tiki kòrtiku. Mateo ta muchu mas amplio papiando di e yabinan ku Dios ta duna nos. Amen pa ata i desatá. Lukas nuebe, diesocho te ku bintiun ta bisa asina aki tokante konfeshon di Pedro. I a sosodé ku miéntras ku e tabata hasi orashon su so, e disipelnan tabata huntu kuné, i el a hasi nan pregunta, bisando, Ta ken e multitutnan ta bisa ku mi ta? I nan a kontestá i a bisa, Juan Boutista, i otronan ta bisa Elías, ma otronan ku un un di e profetanan di e promé aya a lanta for di e mortonan. Aken tambe nan a omitá Jeremías. Sigui bai. I el a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku mi ta? I Pedro a kontestá i a bisa, E Kristu di Dios. Amèn. E Kristu di Dios, e Ungí di Dios, e Mesías di Dios. Tambe kòrtiku, meskos ku Markos, Mateo ta tiki mas largu ku mas promesa den dje. E Kristu. Importante ta pa sa ku Hesus ta e Kristu, e Yu di Dios, e Mesías premití, e Salbador di mundu. Ta e ta e kaminda. Bo ta den tristesa, den dolor, bini na Hesus. E ta salba bo na bo un pas ku nunka bo a yega eksperensiá den bo bida. Ban na un otro un tema den Mateo dieseis, bintiun, kaminda Hesus ta anunsiá su morto. Hesus tabata bon definí. For di diesdos aña Hesus ta dominá e palabra di Señor. Ta p'esei ami ta kere ku muchanan for di dies aña bai ariba ta responsabel pa nan salbashon. So Hesus ku su diesdos aña ta un maestro, ta duna siñansa. Anto ora nan bai Jerusalèm pa un di e fiestanan ei, pa un konvenshon aya na Jerusalèm, pa tres dia di kaminda di bai bèk, nos ta mira ku Maria i José a ripará ku un di nan, e yu mas grandi di nan, no tabata tei. Anto ora nan laga nan otro yunan kendenan i bai buska Hesus i topa den tèmpel kontestando pregunta di e maestronan. Hesus ta da dominá e palabra di Dios kaba. Hesus ta sa. Anto ora nan a bisa Hesus, ta ke kobo ta hasi ku nos aki? Hesus a bisa nan, Boso boso sa tòg ku den e asuntunan di mi Tata mi mester ta? Dus Hesus fe trempan tabata sa, e ta Dios, e ta sa ku ki meta el a bini na tera. E ta konosé su yamado. I awor a yega na parti final di su yamado aki na tera, e ta anunsiá nan ku el a bini pa trese e evangelio, pero el a bini pa na final muri riba e krus pa kumpli ku lokual ku lei tabata pidi. Ke ta bisa na Mateo 16, 21 te ku 28? For di e tempu ei, Hesukristu a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester a bai Herusalèm i sufri hopi kos na man di e ansianonan i saserdotenan prinsipal i eskribanan, i wòrdu matá i wòrdu lantá riba e di tres dia. I Pedro a hal'é un banda i a kuminsá reprendé, bisando, Dios libra, Señor! Esaki nunka lo no sosodé ku bo. Ma el a el a bira i a bisa Pedro, Kita for di mi dilanti, Satanas! Bo ta un piedra di trompeká pa mi, pasobra bo no tin bo pensamentunan riba e kosnan di Dios, sino riba e kosnan di hende. Amèn. Un pasahe masha importante. Na mas dilanti den mesun kapítulo aki ta relatá kon Pedro ya a konfesá, deklará, ta importante pa konfesá e palabra di Señor, deklará e palabra di Dios. E enemigu no ke kos ei. E palabra di Dios ta poderoso. E úniko kos ku por laga e enemigu retrosedé ta un kristian, un kristian, un hende salbá ku ta dominá e palabra di Señor. Anto Hesus a kuminsá bisa nan ku mester a muri pasobra lei tabata papia dje Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Tabernákulo tur kos ta mustra ku un mester a muri pa drama su sanger inosente pa bin salbashon na mundu. E lokual ku Moises a hasi henter lei ta símbolo di lokual ku mester a bin den futuro. Un kos temporal. Nunka tabata intenshon di Dios pa lei ta permanente. Ta komo de kon hende ku no ta hudiu ta buska pa mantené lei. Maria. Anto Hesus mester a splik'é ku ei tambe ta e lamchi ku a bini, tambe ta esun ku a muri riba e krus. Ora Pedro tende esaki, e no tabata keda tras di desviá Hesus. Amor no goberná pa Spiritu Santu por bira un amor enfermizo, un amor, ¿cómo se llama propiamente? Enfermizo, un amor Enfermizo. enfermizo mes, amén, enfermo. Y tin di e sorte amornan ei. Pedro a stima Jesús asina tanto, Jesús a mira algo den dje ku otronan no a mira, Jesús a skohé pa ta un lider, pa ta apòstel. Des, Pedro tin bon tempu huntu ku Cristo, mira e maravianan di Dios, ku e ta wòrdu usá dor di Jesús. Awor Jesús ta bisa ku e tin ku muri. Dios, esun ku a kere den dje, esun ku bo ta konfiansa den dje, awor ta un bai lakela. Hala Señor un banda, komo un den bo hala Señor un banda i kuminsá bisa Señor, No papia e kosnan ei. Nunka e kos aki pasa, sí, cho libra. Nunka e kos aki pasa bo. Tene kompashon di bo. Anto Hesus den bini tres, wak kon Hesus ta bisa kilanan. Pero Hesus a drai, hè? Ke ta bisa na bini tres? Ma el a bira i a bisa Pedro. El a bira, dus pa e otro disipelnan tambe por skucha. Ya el a bisa Pedro, ke el a bisa el? Kita for di mi dilanti, Satanas! Mira kon Hesus ta bisa, Kita for di mi dilanti, Satanas! Tin hende ta rabia, ya tin hende ta duna bo konseho ku tur nan bon intenshon, nan stima bo, pero e konseho no ta di Dios. I si bo reprende e persona, tin persona ta rabia ku bo tin por asta bai for iglesia. Pero bo tin ku reprende, un ta bo ta reprende, pero nos emoshonnan, nos amor enfermiso por laga enemigu usa nos. Anke nos ta yu di Dios, e por manda su flechanan den nos situashonnan di miedu i tristesa, e por meskla i bin ku kosnan ku no ta kuadra. Pedro stima Señor, pero bo tin ku stima ku e amor di Dios. Nos stima un na otro ku e amor ku a wòrdu deramá den nos kurasonnan pa medio di Spiritu Santu. I Señor a bisa Satanas, Kita for di mi! Bo ta pensa riba e kosnan di hende. Sí, pasobra humanamente e no ta keba Hesus muri. Pero si bo mir'é pa eternidat, pa lokual ku Hesus ta bai hasi riba e krus, bo mester a apoy'é i bisa, Sí, Maestro, por ta ku awa na bo wowo, nos ta ku bo. Bai e krus, pasobra p'esei bo a bini, pa salba nos. Si bo no bai krus, no tin speransa pa nos. Bai for di mi. Bo ta buta bo mira no den e kosnan di Dios, sino e kosnan di hende. Versíkulo 24, Dios su palabra ta bai riba nos relashonnan aki bou na tera. Versíkulo 24. E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende ker bin mi tras, lag'é nenga su mes i hisa su krus i sigui mi. Amèn. Si bo ke sigui Señor, ninga bo mes i. Tuma bo krus i sigui mi. Ami ta komprondé kon di bia na skol nan ta pèst e kristiannan òf na trabou, bisa hende swak, hende ku mester tin ku sostené. No, si bo no ta fuerte, si bo no ta sigur, ta difísil pa bo sirbi Señor. Ninga bo mes, tuma bo krus i sigui Hesus. No ta algu fásil, ta pa e balientenan. Pero si bo no ta baliente, apseptá Kristu Hesus den bo kurason, e ta hasi bo baliente. E lokual ku bo sinti despues ku bo tin Kristu Hesus den bo kurason, bo ta bira baliente i bo ke siguié i bo lo bo tuma bo krus i lo bo sigui Señor. Na bintisinko e ta bisa. Pasobra ken ku kier salba su bida lo pèrd'é. Ken ku ke salba su bida lo pèrd'é. Ke ta bisa e bida di e mundu aki? Pasobra tin hende ta pensa, si mi bai iglesia, si mi sirbi Señor, mi ta pèrdè mi bida. Tin hende grandi ta pensa esei. No, yu laga mi yu disfrutá un tiki promé ku e bai na iglesia. Nan ta pensa den religion. Nan no konosé e relashon personal ku por tin ku Dios. Nan no konosé ku e bida den Señor ta muchu mas ku un bida den e mundu aki. Nos hóbennan ku ke mantené nan mes, e otro hóbennan ku no konosé Dios ta tenta nan, yama nan kèns, bisa nan tantu kos, di kon e tin frei, di kon e tin esaki, anto nan sa ku nos ta wardando nos mes pa Señor, anto algu mas grandi i algu mas mihó ku sirbi Señor. Pero tin hende ta bisa si nan bai den iglesia nan ta pèrdè nan bida. Nan ta ke anto ke bida ke bida ku nan ta pèrdè nan ta fiesta, alkohòl, Droga. droga. Haña bòshi yu, kada un ku un tata. Antes sin nan ta yama e bida ku nan ke den mundu aki. Ya? Pasobra ken ku ke salba su bida lo pèrd'é. Ken ku ke salba su bida nifiká e bida di e mundu aki, e bida di e pa e e plasernan pasahero ku nos a konosé. Amèn. Dios a warda abo si ku bo no a konosé esei. Amèn. Pero nos si a konosé esei ta kosnan ku a marka nos bida. Tiene mas dip ku otro den e pikánan aki ta marka nan bida. Pasobra tur ku ke salba nan bida lo pèrd'é. I ke ta sigui bisa? Ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa lo hañ'é. Amèn, ken ku pèrdè su bida pa mi kousa lo hañ'é. Amèn, esun ku apsa Hesus, e ta bisa, esun ku bin serka mi mester ninga su mes, tuma su krus i sigui Hesus. Amèn, bo responsabilidat den e bida aki, bo krus, e stapnan ku bo a dal ku no ta kuadra, bo tin ku karga ku nan i Hesus ta daba e poder i unshon pa karga ku nan. Amèn, i sigui Hesus. Esun ku ninga su bida den e tera aki, den e mundu adúltero aki i rekonosé Hesus, esei lo haña su bida pa eternidat, su bida spiritual, su bida salbá. 26. Pasobra ki probecho un hende tin, lo tin, si e gana henter mundu ma pèrdè su alma? Òf kiko un hende lo duna en kambio di su alma? Pasobra e Yu di hende lo bin den e gloria di su Tata, huntu ku su angelnan, anto e lo rekopensá kada hende segun su obra. Di bèrdat mi ta bisa boso, tin algun di esnan ku ta para aki ku lo no eksperensiá morto promé ku nan mira e Yu di hende bin den su Reino. Amen. Kere bisa kinanan, ki, ki, ki ta, ki benefisio bo tin, e hende por tin, si e gana henter e mundu ki pèrdè su alma? E alma ku e Testigunan di Jehová no ta kere ku ta eksistí. Testigunan di Jehová no ta kere ku un hende tin un alma i un spiritu. Nan ta kere hende ta karni so, ku Dios ta kòrta e hende, anto ora hende muri, despues Dios ta resusitá tur hende. Des, Dios ta kòrda bo, ta kòrda ken abo ta, ken abo ta, ken ami ta. No bo muri, nada no ta pasa, no tin fièrnu. So fièrnu ta un kos masha malu mes, nan ta kere ku tin fièrnu. Awor, si no tin fièrnu, no, bisa mi. Si no tin alma, no, ki nos ta hasi aki den grabando awor aki? Amen. Dikon boso ta bai salon anto? Ki bo ta pèrdè boso tempu? No tin fièrnu. Pakiko mi ta kansa mi kurpa? Aki rato nos evangelismo bai hiba e e e mensahe. Nan tambe. Nan ta kana den igrisolo ku dashi ku go bai hiba e mensahe. Pakiko bo ta pèrdè tempu ei si no tin fièrnu, si no tin alma, si no tin bida despues di morto? Si Beibel a siña nos. Wak ta bisa kinan, Bo gana henter e mundu i bo pèrdè bo alma. Bo alma bai pèrdí den un fièrnu ku sí ta eksistí. Ta p'esei mihó bo gana Dios, sirbi Dios, pa bo bai shelu, kaminda Dios ta. Amèn. Ki bal la pena ba balia den mundu, ki ba gosa, ba forniká, ba adulterá, ba bebe. Niun di e kosnan ei no ta trese felisidat pa bo. Wak esnan rondó di bo. Wak esnan ku a bai dilanti bo. Wak kon nan bida ta ta. Bin sirbi Señor. No tin nada mas mihó. Asta pa e hóben, sirbi Señor ta e kos di mas mihó ku e por hasi. Amèn. E bisa, Un dia Hesus lo bini den gloria di su Tata bin stablesé su Reino, bin buska nos. Ban wak tambe den Markos ke ta relatá over di e Hesus ta anunsiá e morto, su morto, den Markos ocho, 31 tambe ta papia di e tema aki. Ban lesa Markos ocho, 31, e ta bai te kapítulo nuebe, versíkulo unu. Ke ta bisa? I el a kuminsá siña nan ku e Yu di hende mester sufri hopi kos i wòrdu rechasá pa e ansianonan, e saduseonan, saserdotenan prinsipal i e eskribanan, i wòrdu matá i despues di tres dia lantá for di morto. Esei ta algu grandi. Dos kos importante pa bo salbashon, Kere ku bo kurason ku Hesus ta e Mesias, Hesus ta Dios i ku Dios a lant'é for dje mortonan. Nos Dios no ta bibu. Hesus no ta klabá na un krus kabes tirá abou. No. Ora el a wòrdu derá den debilidat, el a tuma nos enfermedatnan, el a ta tur na herida, tur na yaga habrí. Pero Spiritu Santu a hasi un obra tremendo. E sirujano di mas mion ku tin, sana tur su heridanan, limpi'é di tur su enfermedatnan, tur e pikánan ku el a tuma riba su mes. I Hesus, despues di tres dia, a resusitá. Hesus ta bibu. Kere sigui bisa bai? 32. I e tabata papia bon kla di e asuntu aki, i Pedro a hal'é un banda i a kuminsá reprend'é. Meskos ku den Mateo. Ma ora ku el a drai wak su disipelnan, el a reprendé Pedro, bisando, Kita for mi dilanti, Satanas! Amén, a drai wak su disipelnan, pasobra Pedro por a influenshá nan tambe na emoshon. Nos no wak kiko nos ta papia. No ta tur duda bo por kompartí ku tur hende. No ta tur duda bo por kompartí den iglesia. Bo por kontaminá otronan miéntras abo ta robes. Pedro ta robes, ta stima Hesus, pero su aktuashon akinan por a influenshá e otronan. Anto p'esei Hesus a drai wak e otro disipelnan i a kontestá Pedro. Kere sigui bisa? El a bisa, Kita for di mi dilanti, Satanas, pasobra bo no tin bo pensamentu riba e kosnan di Dios, ma riba e kosnan di hende. I el a yama e multitut i su disipelnan serka dje i a bisa nan, Si un hende kier sigui mi, lag'é nenga su mes, hisa su krus i sigui mi. Amèn. Ninga bo mes. Pedro vense e emoshon ei, e sintimentu ei ku no ta bon. Ya, pasobra bo ke stroba mi di hasi algu ku Dios a deklará ku mi tin ku hasi. Asina tambe tin amor di mama pa yu ku ta enfermiso. Mamanan ora yu bira grandi asina aki ta bai studia afó, nan ta laga nan kasá pa bai tras di yu. Laga yu biba su bida. Bon biba bo bida. Nan ta Bijbel ta bisa ku e ora e hòmber ku e muher uni den matrimonio nan ta bira un karni. Bo relashon ku bo kasá mester ta mas fuerte ku bo relashon ku bo yunan. Bo yun ta regalo di Dios temporalmente. Laga nan bai. E kosnan ei nos ta yama amor enfermiso. E kosnan ei e kasá mester bisa ora e otro, Bai for di mi, Satanas. Satanas ta bezig ta desviá bo. Amen. Amen. Laga yu bai hasi orashon p'e konfia den man di Señor. Por ehèmpel, asina tin mas kos. Aki nan nos mira Pedro ku su amor enfermiso pa Hesus ta trata di desviá Hesus. Anto antinan Hesus ta bisa, Ey, den e bida aki tin desishonnan ku bo tin ku tuma, stap ku bo tin ku dal ku tin bia ta difísil. P'esei bo tin ku ninga bo mes, tuma bo krus, bo responsabilidat den e bida aki i sigui Dios. Kere sigui bisa? Pasobra ken ku kier salba su bida lo pèrd'é, ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa i pa kousa di evangelio lo salb'é. Amèn. Mira kinan e ta duna un tiki mas amplio kinan, pa kousa di evangelio. Ken ku salba su bida, e bida mundano, lo pèrdè su bida, lo pèrdè eternidat, pero ken ku pèrdè su bida pa e evangelio, kende mas duidelijk, i mas abou e ta bisa mas duidelijk ainda. Amèn, pa e evangelio. Lo salba su bida. Evangelio ta bon pa tur hende, p'e yòn i p'e bieu. P'esun di dies aña bai riba fe chikitu bini, Pa esun di 90 aña tambe. No paso bo ta bieu, bo kier sa bo ta skapa. Si bo ta bieu, bo no apsta Kristu Hesus, bo ta bai pèrdí. Kende sigui bisa bai? Pasobra ki probecho un hende tin si e gana henter mundu i pèrdè su alma? Pasobra kiko un hende lo duna en kambio di su alma? Lo wak algu tremendo ku ta bisa kinan na 38. Pasobra ken ku tin bèrgwensa di mi i di mi palabranan den e generashon adúltero i pekaminoso aki, e Yu di hende tambe lo tin bèrgwensa di dje ora ku e bin den e su gloria di den e gloria di su Tata huntu ku e angelnan santu. Amèn Hesus, Beibel ta bisa, ta nos abogado. E ta nos porta, e ta nos fuente, nos porta, nos puente, nos porta, nos brug na Dios. E ta e porta pa Dios. Amèn, pa medio di dje nos ta bai serka e Tata. Nos ta haña salbashon, nos ta haña bida eterno. Awor e ta bisa, Un hende ku tin bèrgwensa di mi, ya, i mi palabra den e generashon adúltero i pekador aki, den e mundu malu aki, kaminda nan ta hasi maldat, piká ta abundá, anto bo tin bèrgwensa di identifiká bo mes ku Señor? Anto ta bisa e ora ei, Ami lo tin bèrgwensa di dje ora e momentu yega. P'esei Hesus ta bisa kinan den e parti aki, Bo pèrdè bo bida, kual ku nan ta konsiderá komo bida, e bida di paranda, e bida di alkohòl, e bida di droga, e bida di Satanas. Bo pèrdele, pero tin e bida ku Dios, e salbashon, e goso, e pas ku Señor a duna bo. Bo ta gan'é. Hesus ta kaminda. No tene bèrgwensa pasobra bo ta yu di Dios. No tene bèrgwensa pasobra bo ta kristian. Aki ratu por tabata evangelisá un su mañan mehinta òf atardi. No tene bèrgwensa pasobra nan ta mira bo ta kana parti e palabra di Señor. Bèrgwensa mester tin. E buraché, esun ku no ta mantené su mes na su mes kasá, e alkoholista, esun ku ta bende droga, esun ku ta hòrta, esun ku ta tira, esun ku ta mata. Esei no mester tin bèrgwensa. Esei no mester arepentí. No esun ku a sta su Kristu Hesus den su kurason i ta biba p'e. E tempu a avansá. Amèn. Dios prosperá su palabra bendishoná den kada un su bida. Si bo tin pregunta, manda bo whatsapp na 795 14 94. Nos tin un página di YouTube, si bo ke wak e programa anterior, bai na MMM Bonaire, playlist, skohe e playlist, bai den programa radial, bo ta haña tur nos mensahe tokante di evangelionan i bo ta haña tambe otro mensahe ku nos ta prediká den iglesia. Dios benshoná bo te un otro programa. Señor, laga mi ta un bosero di bo palabra. Mi deseo ta pa mi traha den bo obra. Señor, mi ke ta un instrument ku bo ta usa pa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.